Дерриге а къам а, халкъ а кхиориг нана ю. Цуьнан ховха куьйгаш кхиаво толамхо а, зуламхо а. Цуьнан агана иллеш Ӏамаво дика а, вон а къасто. Нанас йовзийта догдикалла а, къинхетам а, Ӏаламийн а, адамийн а болу безам а. Нанас Ӏамаво мохк беза, мотт бийца. Мел чӀогӀа кхоьлина де дарах ненан малхо дӀасайоху догӀанан марханаш. Тахана башха агӀо ю вай йийцаре схьакъастийна. Россин декъехь билгалдина терахь ду лахьан беттан 30-гӀа де ненан де ду аьлла. Цунна тӀетовжар деш, хьахо ле-кх нохчийн нанойн доьналлех, хьуьнарех, догдикаллех дерг. Муьлхха а нанна хьакъ ю-кх шех диканиг ала. Дуккха жоьпалла ду цунна тӀедоьжнарг, къаьсттина хьалха баьхначеран кхолламехь дерг аьлча. ХӀаъ, ненах лаьцна дийца-м, эзарнашкахь дашнашций ала лур доцуш чӀогӀа ду ненан хьал. Тхан доьзалехь а тхо 11 ду тахана, Дала къинхетам бина, тахана тхо иштта долуш ду тхан, вон ца гуш, тхан нана а, да а дӀадахара. ТӀаккха нана бохург эрша доккха хӀума ду. Казахстане цӀа даьхкинчу заман чохь а суна дагадогӀу, тхан нана уборщица болх беш яра. Тхо халкхобуш дара, дерриг а боккха доьзал бара. Делахь а тхан да дечиг пхьар вара. ТӀаккха кхин оцу тӀехь цхьа а тайпа юха ца йолуш, тхан нанас таханлерчу дийне хьадалийра тхо. Ненан сий, тӀалам а, и мел чӀогӀа деза дийцина далахь, и тоьар дара кхин хӀумма а ца хилчи. ТӀаккха нанас доьзал кхиаво, нанас тӀемало кхиаво, нанас экономист кхиаво, нанас профессор кхиаво, нанас ца деш хӀумма а дац, ша дерриг а хӀокху дуьнен тӀехь Дала цунна дала а делла иза, вай кхиаво, вай Ӏалашда. И-м цкъа а лийр яцара сан нана алий хета. ТӀаккха нана дӀа а яле, вуьсу хийла агана тӀехь наб ца кхеташ, бер техкош, и хала зама яйна-кх нанас. ТӀаккха мел чӀогӀа оьгӀаз яхарх цкъа а дагахь хӀума доцуш, шен берана даим къинтӀера яьлла кийча ю нана. Делахь а суна-м тахана дуккха хан дӀаяхана ву со, тӀаккха тахана оьшура суна сайн нана. Цкъа а чул, хӀунда тахана воккха хиллехь, доьзале доьзал бу сан, тӀаккха ненаца дагаваьлча хах а паргӀатвер вара со. Хьайна и нана дукха езар бахьана долуш дерриг даг чу ца тарло-кх хьуна. Оццул а хьоме ю, оццул а хаза ю нана. Нана дуьххьаллера а, тӀаьххьаллера а эшар ю кхойн хӀусамехь, тийна, амма аьрда бӀогӀам санна чӀагӀо йолуш. Дерриге а вай дуьне шен куьйгашкахь латтадо-кх цо. Ненан дог массо а чутарлой долуш хуьлу, къийсамаш ца беш. 12 доьзалхочун дан да а хуьлу цуьнан. Дан хьехар а хуьлу, тоха са а хуьлу, собаран гӀайре, токхаллин хӀорда. Нанол иза соцун гӀа йоцу муьтӀахьалла ю, цхьа а тайпа хенаца хӀоттийна рагӀ йоцу, шен дерг хьуна дӀа а луш. Дуьххьара адамаллин безам баржийнарг нана ю олу. Сан ненан цхьа йовлакх дара иштта могуш йоцуш хилла эцна. И йовлакх и еллачул тӀаьхьа хьадеана соьгахь ду аса ламазан лелош. Наной массо а шайн доьзал бахьана долуш цхьа декъаза де лелийна-кх цара. Тхо 11 бер дара, тхо 11 берах уггар жиманиг бухказа тӀехьа дӀа а воьхкий, буракъаш тӀе а, хьаьжкӀаш тӀе а леладора тхо тхайн нанас школера а, иштта а дуьгий, массо а белхий бой. Аренца лелийна, хала а лелийна, тхо 11 доьзалхо вара тхан ден-ненан. Массо а хенахь даьхница а даьхкина, кертахь ялтаца а даьхкина, аренца буракъаш, аренаш лелош а даьхкина. Декъаза мел дерг лелийна-кх цу мисканаша, хӀинца-м аттара. Мичча хенахь а хьаша да ма хуьлура, хьеша да тӀе а ма вогӀура, тӀе а ма лоцура. Доьзал чохь, цу шина чохь, цу кхаа чохь хала а ма даьхкина. Школан урокке а езара, Ӏуьйранна иту хьаькхна цӀанйина уьш бахийта а безара, хӀинца санна газ, хи а хӀума а яцара, хиш догӀдеш, цӀераш летош. Свет ца хилча, цӀар тӀехь йолу иту лелош а хала а ма лелийна школехь, тхо 11 хила а ма хилла цуьнан. Иштта и наной декъаза мел дерг лелош баьхкина. ХӀетте а лара а бора, ХӀуъа дан, бежан, Ӏуьйранна гӀовтта а дезара, даьтта а дезара, дӀалалла а дезара, сарахь чудало, уьш Ӏалашдан а дезара. Керт, ков, дег цӀена латто а дезара, оьшучунна гӀо-накъосталла деш а, чувеанчунна хьалха шайн туьха-сискал бен яцахь, хьалха туьха-сискал хӀоттой, дуьхьал довлий, тӀаьхьа довлий, хаза делой, декхалой хили, хӀума делаш олий, хаза хьехар а дора. Тхайна дина хьехар оха хьаоьцура, тхайна хуучу агӀор, тхайна ницкъ кхочу агӀор, тхайн нена а, ден а хьехарца а, хьекъалца а, кхетамца а хене довла а хьо санна. Нохчийн литературан исбаьхьаллехь доккха дакъа кховдийна нанна. Байташ, пьесаш, дийцарш, романаш, сила долу дуьне дуьйцу царна тӀехь цуьнан ша башхалла билгалъеш. Цуьнан бӀаьргаш чуьра маьлхан нур дӀадолуш дац олий яздо цхьана поэта. Вукхо тӀетуху, цуьнан къинхетамо мел лекха а шалам башор бара-кх олий. Нана бакъдолуш хьакъ ю и дешнаш еха ала. Муьлхха а адаман чохь 100 эзар аьхна дош кхолладала а тӀеӀаткъам йохо луш. Нохчийн поэзехь, дуккха жанрашкахь вайн ненах лаьцна гайтина ю-кх вай. Масала, хьаэца оцу юкъа бохуш Раиса Ахматова, Цуруев Шарип, Гадаев Мухьаммад-Салхь, Айдамиров Абузар, шорта ненах лаьцна далийна масалш, церан яхь, церан къонахчалла, церан доьналла гайтина цара. Кху дийне схьадеана-кх цаьргара масал эца дуккха пайденна хӀума. Масала, Раиса Ахматован шен ненах лаьцна йолу байт, таханлерчу денахь цхьа сингаттам баьлча, хилча хазахетар, йогӀур ю хьо йолчу, ахь дӀакхайкха со, бохуш. Цхьа хаза байт ю и, суна сайна хазахета тахана, Дадашева Тамарас мукъаме а ерзийна, цунах дӀаолуш, дӀалокхуш эшар ю. ТӀаккха и массарна хазахетар ю аьлла хета суна. ТӀаккха вайн нанойн къонахчалла, церан доьналла, церан яхь, церан оьздангалла мел халонаш тӀехӀиттарх ца бухуш, таханлерчу дийне схьабаьхкина-кх уьш. Шорта масал эца хӀума ду-кх оцу произведенешкара. Шайна хийла мацо тӀехӀоттарх, хало тӀехӀоттарх, гӀиллакхех ца боьхна уьш, шайн доьзалца йолу, шайн цӀийндеца йолу юкъаметтиг ларъеш, тӀаккха царна хьехарш луш, хаза схьабаьхкина и наной. Ненан доӀица кхалха голавечу кхерамазалла ю. Цо декъа озаво вайна мел везарг а, вай мел дезарг а. Къоман тӀеэгна болчу исторически хиламашкахь онда дакъа лаьцна наноша. Муьлхха а хало тӀеарахь, гӀаттамера долчу шайн къамелашкахь цара кхиийна яхь, доьналла а, майралла а. Шен я нехан бохуш, къестамаш ца беш, верриге а чулоцу-кх ненан хьехарш. Нана бохург малх кӀел, лаьтта букъ тӀехь сийлахь дош ду. Къаьсттина оцу вайн нохчийн къоман, тӀаккха Сулейманов Ахьмада шен байташкахь билгал ма-дарра, оцу ненан мотт, ненан кхача, цуьнан гӀиллакхаш хьаоьцу доьзало. Вайна ма-хаъара, нана хӀоранна уггар юххера, уггар хьоме, уггар мерза адам нана ю-кх доьзална, шен берана. ТӀаккха оцу нанна и бер санна, тӀаккха цундела коьрта ду оцу нанас Ӏамош болу моттий, гӀиллакхий, цо баош болу кхачий оцу доьзална. Оцу тӀехь хьалакхиош, иштта схьадеана вайн да-м, Ӏуналла дар бен-м, иштта арахьа долчу хӀуманна рицкъанца иштта терго яр бен-м, кхин доьзална даиманна денахь-буса юххехь ерг, вайна ма-хаъара, и нана ю. Цундела оцу ненан хӀума, ненан моттий, и хьалоцу оцу беро, ненан гӀиллакхаш. Шен мерзачу маттайца, беркатечу хьаналчу кхачийца. Цундела и доьзал ийманехь хилар, дена-нанна муьтӀахь хилар, Далла баккхий хилча. Иштта бен хуьлийла а дацара, хьанал хӀуманна тӀехь долу хӀума иштта бен хуьлийла а дацара, бисмилла аьлла, кхачех тухуш долу куьг а, тӀаккха берана луш болу кхача а, тӀаккха андаваьллачунна луш болу кхача а, и даим хьеша кхача а, и мерза а дика лелабора нанас кертахь. Тахана жимма иштта даьржина, доьхна ду хӀума, амма нисдала-м деза. Карарчу хенан бахаман паргӀатонаш ца йина дӀабаханчу наношна. Шаьш даьхкинарг, шаьш къахьегнарг бен, ишттанехьа долчу дахаран паргӀато ца евзаш, эхарте бийцинарш дукха бу. ХӀетте а, оцу борз-морзах юккъе даьллачу дахарехь, нохчийн мотт, гӀиллакх, ламаст шайн доьзалшкахь даха гӀерташ сагатдина цара. Цара и гаттаре терра таханалц схьаяьккхина-кх вай къоман мехаллаш. Коьрта уггар а вайна юккъехь лелаш долу намасташ хӀинца керла ненан сий дар а, цуьнан пусар дар а, кхерчахь хуьлуш долу гӀиллакхаш, и ду вай коьрта кегийрашна юккъехь дӀасадовза дезаш дерг. Суна хӀун аьлла хета, хӀокху шинне тӀам юккъехь, хӀокху чохь хилла а ду дукхахберш, наной дукхахберш бисна, тегарийн башхочохь Ӏайла хилла а дац. Делахь а, хӀинца сий-пусар ненан дукхахболчаьрга кӀезиг до, сама жима йолуш нана хилла яц, амма оцу тхан нана ца хиллехь, оцу тхан дестечо тхо дукха сий-пусар дан Ӏамийна. Юьртахь уггар коьртаниг а, оцу цхьа а да, ваша юьртахь висна а воцуш, дукхахберш зударий чохь буьсуш йисина хилла. Дуккха халонаш лайна цара, ара дӀасаваха йиш йоцуш, кхин 40 километр бен генахь яц тхуна и Дагестан. Эццара юург я, таро я, я кхин мацалла кхача оьшуш дерг дуьххьара долу дам да, оцу бердаш юккъехула, аьркаш юккъехула кхера а кхоьруш, яьссе йистехула дӀаса а уьдуш, дӀаса а боьдуш, напха тардеш оцу бухь бисинчу кегийрчарна хӀо юьртахь Ӏийна бу-кх и наной, цундела суна жайнахь а олуш ду, ден-ненан сий де, ден-ненан сий ца дичи, кхерчахь хир дац аьлла. Цхьа кегий долчу хенахь даимана шуьнехь гуллуш дара и доьзал. Шуьнехь гулделча марзо хила аьлла, цхьа шуна юккъе а делла, го баккхий Ӏа йиш бохкий, и бакъ хилла иза суна схьахетарехь. ХӀунда аьлча оцу шуьнехь, оцу кхерчахь бен марзо доьзал лаьтташ ца хилла. ХӀинца вай и шун тайп-тайпана ду массо а, шайна-шайна Ӏайг буьллуш, шайна-шайна курш куьйлуш, и тайпа даьржина хета суна хӀинца. Цундела вай хӀокху заманахь кӀант валахь, дукха хьолахь дас гӀиллакхаш дуьйцуш, бежана далахь, говр ялахь, кертахь долу дийнаташка хьовсуш балахь, йоӀ ялахь, и цӀена нана, ненан гӀуллакхаш Ӏамош иштта хилла. ХӀинца и дерриг а вайна юкъарна хедаш санна, хер долуш санна хета суна. Иштта и хьалхалениг схьа а оьцуш, цу масал а оьцуш, оцу ден-ненан сий-пусар деш хилча, и вай кхерч чӀагӀлуш, доьзале марзо хуьлуш хир яра. ХӀинца ала даш, яккхий гӀишлош йолуш дукха, бакъдерг аьлча, хӀинца вай хьал хьаладаьлла, хьаладаьлла бохуш Ӏаш ду вай. Вай дахар хьал хьаладаьллехь, гӀиллакхийн хьал лахделла хета-кх суна хӀинца, хӀунда аьлча и лулахь волчу керта ваха а хьо ца кхиъча, лулахь чу ваха а ца кхиъча, цомгуш волчунна тӀехӀотта а ца кхиъча, и массо а ма вайна оцу сиха чудоьллинарг вайн хьалхалера да-нана хилла. Баккхийчу хиламех чекхдаьллачу къоман хьера ца эшна. Дацара эшам юхадендала лайна долчу тӀегӀано муьлххачу муьстаргех моздина хаало. Нанойн доьналла, хьуьнарш дуьйцуш, бӀаьргаш тӀунло дукхахболчийн. Бакъдолуш, къахьегар бен кхин дахар ца девзаш баьхна уьш. Муьлхха вай къомах волу къонах схьаэцчи, нанас кхиъна ву-кх иза. Цундела доккха маьӀна дуьллу-кх вай ненан хьехаршка. Вай мел чӀогӀа къахьегарх, мел леррина дешнаш хьехадарх, лехьадарх, суна схьахетарехь, нохчийн зудчун васт кхачам боллуш кхолла а лур дацара, кхачам боллуш цуьнан мах хадийна а бер бацара. ХӀунда аьлча дуьне долийчхьана а, вайн массарна хууш ду, вешан къоман истори вайна дика йовза, вай божарий тӀамехь лаьттина бу. Бац кхечу мехкашна тӀелатарш деш я кхин мехкаш хьадаха гӀерташ. Вешан мохк, вешан гӀиллакх, вешан ламасташ, вешан гӀиллакхаш лардан, вешан дин лардан, маршо лоьхуш тӀамехь лаьттина бу. Уьш тӀамехь лаьттинчу заманахь и доьзал кхиийнарг, и цӀарна а цӀе яхана нохчийн къонахой кхиийнарш, Уьш нохчийн зударий бу, уьш нохчийн наной бу. ТӀаккха церан мах хадийна вер вац аьлла хета суна. Уггаре хьалха хӀинца зударий бийца буьйлабеллачу шарахь шозза-кхузза карладоккху вай гуьржийн яздархочо Казбегис аьлларг. Иштта массарал маьрша ю нохчийн зуда, цундела цӀармат хӀума ца долу цуьнгара цкъа а. Ларво а, цуьнан мах хадо а хьакъ бу, хӀунда аьлча цо ца кхиийнарг къонах муьлха ву вай махкахь? Наноша кхиийна бу-кх уьш. Аган иллешца, нохчийн къоман турпалаллин иллешца, нохчийн гӀиллакхаш дуьйцуш, ур-атталла туьйранашкахь а доьналла а, майралла а, хьайн къам дезар а тӀедожош, уьш дийцарца даиман царна уьш хозуьйтуш, уьш Ӏамош, нохчалла церан цӀийх йолийтинарш нохчийн наной бу тӀаккха. Цул мехала а хӀун хир ду, цул лакхара а хӀун хир ду? Вайна гуш ду-кх, 20-гӀий, 21-гӀий бӀешераш хӀотталучу муьрехь буьрса тӀемаш кхихкира вай махкахь. И тӀеман кхийсарш нилха яьллачу мӀаьргонехь ара а бевлла, хьехархой болх беш бара вай, журналисташ. Дукхахберш зударий болх беш бара вай. Со зуда ю аьлла цӀахь Ӏийна вай журналистех зуда ца хаьа суна. Со зуда ю аьлла цӀахь Ӏийна хьехархойх ца хаьа суна. ТӀедетташ герз долуш, вай зударша лоьраша белхаш бина. Уьш а ма бу цхьана хӀусамнаной бу уьш, наной бу уьш. ТӀаккха цара кхиийна кӀентий доьналла долуш хир бу аьлла а хета суна, цара кхиийна мехкарий оьзда хир бу аьлла а хета суна. Дуьне бес-бесара сишас кхала, исбаьхьалла елла, вонахьара Ӏалам, цуьнан шера хийцамаш, кхоллараллехьа тӀедузаш, схьаделла Ӏамадо ненан туьйранаш, дийцарш, цуьнан ховха хабарш, цхьа башха дуьнене вуьгу, хаарехьа ков доьллуш. Ишттачарех ву къона суртдилархо Албиев Муслим. Ненан гӀортор бахьана долуш цуьнан аьтто баьлла-кх кӀайчу кехатна тӀе вай къоман исбаьхьалла йижо. Университетехь доьшуш волуш дуьйна цунна лаам бара вай къоман хо тӀехь йолу суьртийн кийсакаш шен сарташкахь яхаян. И лаам кхин а шорбеш, тахана кегий бераш Ӏамадо цо тайп-тайпана басаршца васт кхолла. ХӀора берийн дахарехь уггар коьрта дакъа нанас лоцуш ду. Нанас бер хӀотталуш, хӀокху дуьнен чу шен некъ дӀабовзуьйтуш, цунна тӀехь уггар къахьоьгуш дерг нана ю. ХӀинца сан дахарехь эр ду ас, со жима волуш дагадогӀу суна, сан дас кехаташ дахьара тхуна, ша балхара цӀа вогӀучу хенахь, лаьтта охьа ховший рисовать деш Ӏаш хуьлура тхо. ТӀаккха нанас даима а олура соьга: «Ахь чӀогӀа хаза сурт дуьллу, хьо дӀавазо, хьо лелийта а цхьа художественный школа хӀума елара вай кхуза Мартан тӀехь», олий. Цу хенахь художественный школаш яцара вай. ТӀаккха оцу хенахь дуьйна а ойла йора ас, Дала мукъалахь воккха ма-хиллинехь, именно хӀокху Хьалха-Мартан тӀехь художественный школа хьайостур ю-кх ас олий. Иштта со воккха хиллачул тӀаьхьа, со доьшуш а волуш, тхан нана дӀаялар нисделара. Цо коьрта чу диллина долу хӀума, цо хьегнарг, цо дийцинарг, бер Ӏилмангехь садалар, цуьнан дешар тӀехь, цуьнан кхиамаш тӀехь, массо а хӀуманна тӀехь уггар доккха дакъа лоцуш ерг нана ю аьлла хеташ ву со. Бер кхиош, и цуьнан дуьненахь цуьнан некъ билгал боккхуш, оцу тӀехь къахьегар Наполеоно аьлла. Бер зуламхо хилар нана ца хьажар ду, бер гений хилар нана хьажар ду аьлла. Ненан де вайн башха ду-кх. Шеран гонехь дукха денош ду-кх Нохчийн Республикехь наношна а, зударшна а, нохчийн маттана а билгалдина терахьашца. Лаьмнашкахь лаьттачу ножа санна, онда хилла-кх цуьнан дахаран ницкъ. Ма доккха ирс ду-кх дахаро цуьнга кховдийнарг. Ма боккха Делан къинхетам бу цунах хьерчаш, дӀаяханчу хенан а, лайначу халоне а хьесап дича, эс, бӀаьрса а, лерса а сема а долуш, лазаро а ца хьийзош, уьш баьхчий, вайна доккха зовкх хета-кх. Уггаре а коьртаниг, ийманехь нохчийн къоман Ӏадато ма-бохху, шен доьзал хьалакхио ницкъ баьлла-кх цунна. Аьтто бина царах хӀора а шайн дахаран новкъахь дӀанисван. Хьалха-Мартан гӀалин оьздангаллин цӀийнан дешархочо Мамацуева Сафияс вай массеран а цӀарах нанойн декъалбеш, шегара эшаран совгӀат кховдо нохчийн наношна. даима хьо. Нана, нана, хьоме нана, дуьненан мерза стом хьо. Хьан безамо со ларийна, хьо ехахь ехаш ю со. Хьан безамо со ларийна, хьо ехахь ехаш ю со. Набарна товжийш йоцуш, дай аьга техкадеш хийла. Къади хьо, елхи хьо, хьомсара нана, со лазош лазадо хьан дог. Комаьрша къинхетаме дог, къинтӀера ялалла хьо. Нана, нана, хьоме нана, дуьненан мерза стом хьо. Хьан безамо со ларийна, хьо ехахь ехаш ю со. Хьан безамо со ларийна, хьо ехахь ехаш ю со. Доьзаллаш кхиийна елчи, дегӀана ницкъ хилла белчи, цамгаро йочийна хьан бера хьаьжча, сан даго кхайкхам бо, нана, хьол хьоме хӀумма дац, нана, ехийла даима хьо. Нана, нана, хьоме нана, дуьненан мерза стом хьо. Хьан безамо со ларийна, хьо ехахь ехаш ю со. Хьан безамо со ларийна, хьо ехахь ехаш ю со. Нана, нана, хьоме нана, дуьненан мерза стом хьо. Хьан безамо со ларийна, хьо ехахь ехаш ю со. Хьан безамо со ларийна, хьо ехахь ехаш ю.